Pa' casa. ¿Cómo? Otra. Otra. Мы не пьем бутерат и не хаваем спиды. Любим фирму мы Nike и жесткий хардбас. В кеды, шорта, футболке показывать класс. Меня прет этот трек, меня колбасит бамбубас. Я не слушаю электро, только памп и хардбас. Если слушаешь, что модно, значит ты просто Бенга, он сарива! Пацанами танцуй хардбас, если не лох. Танцуй хардбас, если не лох. Лох. Если не лох. Это школа колбасы, с вами вновь ребятки. Колбасим. Hard bass. Ведь колбасим мы не зря, вместе крикнем оба, бля. Жизнь без этого не класс, только Nike и хардбас. Наркота не для нас, наша школа любит квас. Под хардбас. Опа, бля! Опа, бля! Опа, бля! Опа, блядь! Recuérdalo, próximo 30 de noviembre, fiesta de la nieve. Con pista de hielo para que os escoñéis ahí enteros. Si os portáis bien, os pongo otra. Y os cuento un secreto.
наша школа любит класс. Под харбас будем плясать вместе с криком «Опале!» Манос арриба! Bueno, ahora sí que sí, nos vamos. Oh. A ver, ¿sorpresa o canción? Canción, ¿no? ¿O sorpresa? ¿O las dos cosas? Las dos cosas. ¡Las dos cosas! Ya lo sabéis decir y tres palabras seguidas. La sorpresa es que ¡nos vemos en Nochevieja! ¡Otra! ¡Otra! ¡Hard Bass Power! Recuérdalo, día 30, fiesta de la nieve. Día 7, aquí reggaetón en la pista principal. Y noche vieja. Esta porque llega la Navidad. ¡Hey! ¡Vamos arriba que nos vamos! We'll be right back.
familia.